Nan dam cio hna maw? Nihin cu Christmas ni sunglawi a si. Christmas caan cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan dawtnak a thar in van theih ṭhannak te a si. Cucaah hi thawngṭha a ngaimi vialte hna Christmas lawmhnak, daihnak, hnangamnak cu pumpak nan cung cio ah tlung ko seh. Atu caan ah hrawm hna sih ti ka duhmi cu Christmas thawngṭha series ṭhen a si lai i mah hi ah hin chim ka duhmi cu zei ruangah dah Jesuh Khrih a rat timi te khi si la. Le a bia tlang ka van kawm colh duhmi cu Jesuh Khrih a rat cu nangmah le keimah khamh awkah a ra timi te khi si la. Baibal ca te pathum ka van rel ta la. Matthai a ngan pakhat a hme 21. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih a rat cu a mi, a mi hna an sualnak khamh dingah a ra, a ti. A mi hna a timi cu nangmah le keimah hi kan si. Nangmah le keimah khamh awkah a ra. Cucaah khamh awkah a rami cu nangmah le keimah nih ton dingin nangmah le keimah nih kan cohlan dingmi kha a biapi tuk ve timi te kha van chim ta ka duh. Le mah hi Christmas a miru zong a si. Nangmah le keimah ca bak ah a ra. A mi hna an sualnak khamhnak ding caah a ti. Luke a ngan 19 a hme pahra ka van rel ṭhan te lai. Zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah a ra, tiah a ti. Cucaah nang le kei cu kan tuanbia kan zoh tikah kan chuah hlan in kan nupa chung kan chuah hlan in Job nih cun misual kan si a ti. Cu nih a langhtermi cu Adam le Evi sualnak ruangah Bawipa he a rak i ṭhen cangmi sual cia in hrinmi kan rak si. Cucaah cu kan sualnak chungin khamh awk le tlanh awkah kan Bawipa Jesuh Khrih rat a si i cu bantuk a rak sualmi cu a tlaumi kan rak si. Nihin ni ah a sual lomi cu innchung an um ko cu aw, pa nawlbia an ngai ko cu aw. Cucaah nihin ni ah a sualmi paoh hi a tlaumi kan si i cu a tlaumi kawl awk le khamh awk ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih hi a ra rat a rami kha si. Christmas caan cu rawl thawthaw va ei le thilthuam ṭhaṭha vei hruk khi a si lem lo. Christmas caan taktak le Christmas sullam nih a langhter duh takmi cu vawleicung misual nangmah le keimah tlanh awkah kan Bawipa Jesuh Khrih rat caan vun theih ṭhannak le a kan dawtnak kan philh lonak ding a thar in kan theih ṭhannak ding caah a si timi te kha nangmah le keimah Pathian nih a kan dawtnak a langhternak caan a si. A fawinak in kan chim si ahcun Pathian nih minung sinak a rak i hrawm le misual mi hna sinah nauta bik dirhmun thim in nun a rak i hrawm le a rak kan ton hi a si timi te kha kan hmuh khawh. Cucaah Jesuh Khrih nih zeitluk in dah a kan dawt. Nangmah le keimah ca rat lawng si loin thihnak fak bik a in rih, hremnak fak bik a in rih. Cucaah a tlaumi kawl awk le tlanh awkah ka ra ti tikah hin nangmah le keimah tlanh awk le khamh awkah a rami a si. Cucaah nihin ah Jesuh Khrih hi zum hna usih, Jesuh Khrih hi cohlang hna usih ti hi sawm kan duh hna. A donghnak bik ah rel ka duhmi cu lamkaltu a ngan pali a hme pahleihnihnak a si. Amah thawng lawnglawng in khamhnak hi hmuh khawh a si. Zeicahtiah vawleicung dihlak ah hin a kan khamh khotu ding min dang zeihmanh an um lo tiah a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih lawnglawng hi a kan khamh khotu ding taktak cu a si. Na sualnak chung an luatter khotu, na tlaunak chungin an khamh khotu ding. Nihin ni ah kan sining khi van ruat hna usih law, kan sualnak cio khi chim cio hna usih law, a cheu cu ngaihthiam awk tlak lo dirhmun tiangin a dirmi zong kan um men ko lai. Cucaah vawleicung dihlak ah hin a kan khamh khotu ding min dang hi zeihmanh an um ti lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih min lawnglawng, kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng nih hin a kan khamh khawh ding hi kan si. Cucaah lung awṭawm lo tein, lunghrinhnak zeihmanh um lo tein Jesuh Khrih nih a ka damter khawh. Jesuh Khrih nih ka cungah khuaruahhar thil a tuah khawh. Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka bawi a si ko. Jesuh Khrih cu keimah hrim khamh awk le tlenh awk ah a ra ko ti hi pom hna usih, zum hna usih. Cu kan zumh si cun Christmas a sullam cu nangmah le keimah nunnak ah sullam a ngeimi a si lai timi te kha ka hin chim chih ka duh. Cucaah Christmas a sullam tak cu Bawipa nih nangmah thengte an dawtnak, keimah thengte a ka dawtnak, vawlei misual mi vialte a kan dawtnak, sualnak a tlaumi hna kawl awk le a sualmi hna kha khamh awkah ka ra ti cu thawngṭha a rak kan phurh cu. Jesuh Khrih rat hi zeidang ruangah a si lo cu nangmah le keimah sualnak chungin chanhchuah dingah a ra dingmi a si. Cucaah kan sualnak in a ngan deuhmi a vel, kan sualnak a ngan deuhmi a dawtnak a thar in ruat ṭhan hna usih law Christmas hi sunglawi tein hmang hna usih. Christmas cu Bawipa nih misual nangmah le keimah a kan dawtnak caan a langhter caan a si bantukin midang cung zongah hi bantuk dawtnak hi langhter ve hna usih. Laksawng ṭhen awk ṭhami cu ṭhen ve hna usih. Daw ve hna usih, zawnruahnak nun ngei ve hna usih. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan dawt hna bantuk pakhat le pakhat kha i daw u a ti. Cucaah Christmas cu Pathian nangmah le keimah a kan dawtnak a langhter bantuk hin cu bantuk dawtnak a langhtertu Pathian sinah lunglawmhnak chim hi daithlang hrim hna hlah usih. Bawipa na ka dawt caah kaa lawm tuk hringhran. Zungzal a thi dingmi, hell a kal dingmi kha na Fapa Jesuh Khrih thawngin zungzal nunnak ka ngei cang, ka luat cang, ka sualnak vialte na ka ngaihthiam cang caah kaa lawm ti hi Christmas caan ah hin vun thei hna usih law Bawipa sinah lunglawmhnak chim hna usih. Bawipa sinah kan lunglawmhnak phuang hna usih. Ti le rawl thawthaw kan ei, kan paw a khim. Thil thuam ṭhaṭha kan i hruk, kan i nuam, kan thinlung a nuam. Cu bantuk nakin a sunglawi deuhmi kan sualnak ngaihthiam kan si ding le kan sualnak khamhtu dingah sualnak chungin chanhchuahtu dingah Jesuh Khrih kan caah rat hi a sunglawi tukmi si. Cucaah Christmas caan ah Pathian dawtnak hi a thar in ruat ṭhan hna usih law sunglawi tein hmang hna usih. A bia kan i hrawmmi Bawipa nih thluachuah a kan pekpiak ko seh. Christmas lawmhnak daihnak pumpak nan cung cio ah a thar in tlung ko seh.